Ngita na mbere na ukumenyithia nteto ni ati magita jaria maingi ana ni bethagira bari na kamutugo ka gwikira into ndene ya matu, nyiuru na kinya ichunchi bingi bia mwiri. Ona ri, untu bubu bumbikia kwoneka ta untu muciari omba kwithirwa akithangikira we wengwa na kinya kurita, indi bubu bwomba gwikira mwana ugwatine bunene. Kuringana na mataro ja ndagitari, muciari atibatere kujukia untu buu na uthu, indi abatere kwithira agiikia mwana wawe ndene ya cibitari nikenda omba gutungatirwa na kinya kuritwa gintu giki na utaaramu. Ndenda kwariria mantu jegie uria aana betu bekaira into na aria bitibatite kwithirwa biri, kana uria tuumba kuuga foreign body. Foreign body, uria nkwariria, ndiariria uria mwana umba kwona nugutara njugu, ibukuthandura anono, mwana ajukia ekira matu, kana mwana ujukia ekira anono nyiuru, kana ukethira mwana agitire mattress ekira nyiuru. Nandi ikio gitumi nkwenda kwariria mantu jau, niuntu aana betu ibakwithirwa bena thina jau mono. Gintu kia mbere, ndenda kwariria mantu jegie nyiuru. Now, ukeja kwithirwa ibukuthandura anono, kana bugucaura anono, ukona mwana ajukia anono iria, ukethira nekire nyiuru, na akajukia amitutira nyiuru, na igatonya mwanka nyiuru ndene. Na ndenda kwira mutegeri wakwa kana muciari uju, ukeji kwona mwana oku agwikira anono nyiuru, kana akujukia ekira mung'au matu, gintu kia mbere ubatirite kuthithia, ikwithirwa ukambiria kung'ang'ana na anono iria, ukambiria kung'ang'ana na mung'au juria wengwa nja. Mwana wa realize agwikira gintu nyiuru, mwana uria mwike cibitari, daktari eta na amwite comfortably, ndaika 5, ndaika 10, kana karia igaitirwe, na gatithwa kena ugua. Indi bwambiririe nandi gugekira ugua o nja, mwana uria inya akinya cibitari, iria withera mwana uria inya gucooperate, kinya etera itwa gutiumbikika. Eh? Rimwe gukaa mwana uria gagetekirwe ndawa inya amame kenda omba gwitwa. Kwou ndingienda kuuria uju, wethira mwana oku nekire gintu ja kiu nyiuru kana matu, wi muciari, ugwe wi daktari, tiga kung'ang'ana nawe, tiga kung'ang'ana na gwita gintu kiria. Mwike cibitari, agita nontu nandi mwana uria atagea ugua, daktari eta amenya njira iria akamwandu nayo, na within ndagika ing'ana ona bwitwe na bwane nja. Number two, nkenda ikwaria mantu jegie aana betu, itukara twi berenca na mbeca. Na mutegeri okwa nkwire uju. Nukwona mbeca iji tukara twinenkaira aana, mwana arira, wamwira, "Ka baba 20, ukagura ngumu, ukaguranga lollipop, ukaguranga Big G," nandi umunenkeranga gakumi, umunenkera kirung'i, umunenkera 10, please. Etha nukwenda kugwiria mwana oku na mbeca, na ti a mbeca ithongi mono, nandi munenkere kanoti inya ka 100, 200, nontu nandi bwijukia bamunenkera karung'i, ciringi 10, ciringi 20, akajukia, o uria agucetha nio, akona kamikire i kanyua. Nandi amikira kanyua, rimwe mwana ageta gutindania inya mbeca iria i kanyua. Ukethira rimwe o uria agutindania uria agukucia miruki, athithia uu, mbeca iria uria yukare kanyua irumaa kwinama. Na yenama, mbeca iria irio ithithia mantu jairi. One, irio itonye kinyomo iria imiruki. Number two, irio imeruke iname kiu. Number three, irio ije iturire aja mumero. Na irio bukona bamwe ikinya to an extent, ukethira mwana nurifairwa anga Kenyatta, anga nurwa anga ikuma au, anga ibuchwe ambulance bumwikie Kenyatta. No, na igantu kanintini mono uringiumba ku avoid. Nandi ningiuga ana ibatige kwerenchwa na mbeca. No. Kumunenkeranga kirung'i anga mbeca akaracio. No. Gigutuma ugatonya ngaramene utiukae nacio. Nandi ukwirwa wite Kenyatta, ino mbeca iu igeta gwitirwa. Irio wirwa wite anga na ino igeta gwitirwa nontu ni itire na aria itibatikirite. Na mwana oku no ukeja kurealize akumeria nyomo iria ja iu, mwana nagwatwe na mbere ndeje bumuringaringe mugongo uu, igatiuka bone egwa nthi. Na mwana no riri uria ungi umenyaa mbeca ni iremere aja, Gukona mwana uria no karaki ta mata, aitaikaga, gukaraki, ukona gwi into uria muntu akorawa, iria umenyaga kwi mbecha iremerete aja. Mwana uria ungi nwomeragia na akenderea mantu jawe, ninamire kiu, na keja akwira ndiramererie mbecha kana inkumeretie mbecha, na atina mantu ja jau nkwariria. Mwana uu nawe mbecha iria enama kiu, iti mantu amaingi. Within ntuku ithatu inya, ukamiona yaumaira na kioro. Kwou ndingienda kuuga, itutige kunenkera ana mbecha, na mwana noona akumeria mbecha jeu, na ukoona uria akugeria kung'ang'ana gutaika na gwita mata na gukara ing'ang'ana, ndenda bumuringe nyuma aja, bumuringe nyuma uu, bumuringe nyuma uu, enamirite uu, bwakara bwimuringa uu, igatiuka. Ukoona itiutiuka yuma bwa oome, mwikieni cibitari, ndaktari betu bena ujuzi inya iremerete uu bakurita, indi kwina amwe yumba kwithirwa iremerete, ukoona ukirwa ka utumatume cibitari cia mbere. Kwou, ana tukang'ang'ana riria into ja biu biatonya mwiri, kung'ang'ana kubaita.